Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара хацыркын Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ аус ахьадырулоз ҭакԥхықәра ҳәаақәҵо аԥсыӡ Баҭбег аҭаарала. Ари анаплакы аиҳабы Баҭалбеи Аҩӡба аминистр изеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы русура шымҩаԥысуа атәы. Иҳәеит анаплакы аҳәынҭқарра абиуџьет ахәҭа шаланагало. Убри аан иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы амшын аҿы ирку аԥсыӡ шыҟам. Аԥсыӡкра асезон алагеижьҭеи мызкы ауп иҵуа, ҳгәыӷуеит макьаназы аԥсыӡ ҟалап ҳәа, азгәеиҭеит анаплакы аиҳабы. Ауадаҩрақәа ҳарҭ иаҳԥыло рызегьы зыдҳәалоу ҳара ҳамацара ҳауп. Уи ауадаҩрақәа ҳарҭ рызегьы ҳархәыцит, ҳаицыԥхьаӡоит. Иахьа абра иҟаҵоу аус жәбоит, рызегьы аџьабаа здуу. Жәларык абра ақыҭаҿы аус руеит, ақыҭанхаҩцәа. 4000 азин ҳамоуп акра, аха агәаанагара, агәыӷра ҳамоуп аԥсыӡ ҟаланы. Аҳәара ҟаҳҵоит аҳәынҭқар ишҟа, ҳгәы иаанагоит уигьы хәыҷык иацҵахоит ҳәа. Ари анаплакаҿы аԥсыӡ иалырхуа аалыҵқәа ируакуп аԥсыӡ шылеи ахәшеи. Аалыҵ арҭбаара макьаназы изалшом, иара аԥсыӡ аҟамзаара иахҟьаны. Убас шакәугьы, мышкы иалагӡан ҳнаплакы аус здыруларц алшо аалыҵ маҷым, иҳәеит Баҭалбеи Аҩӡба. Иҳәатәуп, ари анаплакы Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы идыргылеижьҭеи шықәсқәак шракәу иҵуа. Араҟа иҟаҵоуп аԥсыӡ зларкуа аӷбақәа ахьааҭгылоу аҭыԥгьы. Аԥсыӡ анақәырхуагьы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхы иархәаны аус руеит. Уимоу, ақыҭа зегьы аԥсыӡ афҩы аламчырц азы иқәыргылоуп зхаҭабзиара ҳараку афильтрқәа. Очамчыра араион аҿы иҟоуп аԥсыӡ аус ахьадыруло азауадқәа ԥшьба. Урҭ рахьтә Гәдаа ақыҭаҿы иҟоу зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу Аҟәа аԥсыӡ нхамҩа акы 2015 шықәса рзы аусура иалагеит. Ари азауад ахьгылоу аҭыԥ ахь унеирц азы амҩа хада анаҩс 16 километр ицатәуп. Араҟа аус зуа реиҳараҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Ари анаплакаҿы иахьазы иркхьоу ахамса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы маҷуп. Азауад анаплакы аиҳабы Руслан Ԥырцхолаглы иҳәоит, 15 мшы инареиҳаны аӷбақәа усда ишгылоу атәы. Азауад 10 000 тоннагьы, 15 000 тоннагьы азин ҳарҭар, акра иаҳкыртәгьы алшара ҳамоуп, апереработка ҟаҳҵартәгьы ҳамоуп. Абра ижәбо зегьы, абра болото аран егьаҟаӡамызт, абри зегьы иахрышьҭаԥсаны, аӡы ҭарбаны, азауад ҳаргылеит. Алашара апроблема ыҟоуп, абра ҳнаҩс ақыҭа Приморск ҳәа иҟоуп, урҭгьы алашара рымаӡамызт, абрахь 4 километрак Елырантәи алиниа еиҵыхны алашара азауад аҟынӡа иааҳгеит, высокая 110 тысячник, уи нахыс ақыҭагьы нас азауад ирынаҭеит алашара, избанзар проблема ӷәӷәа рыман. Анаплакы аиҳабы аминистр иирбеит иахьазы аус здырулаз раалыҵ, иҳәеит, имазеины ишышьҭоу аԥсыӡ шыла, аха макьаназы акгьы шырзымҭиц атәы. Вот абраҵәҟьа готовая продукция. Иара анаҵәҟьа иахьааиуа аҭыԥ, абри иахьҭыҵуа убраҵәҟьа асаит кнаҳауп. 200 тонна иацны иҟоуп абри амука ҳәа изышьҭоу, 215 тонн чистой продукции, вот, муки. Ихиоуп, ну, аҭира азыҳәан ихиоуп. Абри асезон иалагӡаны иҟаҳҵаз ауп. Аи, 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 сакгьы ҳамҭиӡац. Ари анаплакаҿы аусура зегь мҩаԥысуеит атехника ахархәарала. Аусутә ныҟәо мышкы иалагӡаны 800 тонна инарзынаԥшуа аалыҵ аус адырулар рылшоит. Иҳәатәуп, егьырҭ аԥсыӡ зауадқәа рҿы еиԥш, араҟагьы Ҭырқәтәылантәи ааԥхьара зырҭо аӷбақәа шракәу аԥсыӡ зкуа. Иазгәаҭатәуп, Очамчыра араион аҿы ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба дызҭааз азауадқәа реиҳабацәа ирҳәоз ак шакәыз, аԥсыӡкразы иргаз аквота макьана ишхадмырҭәаац, аха ҵыԥх аасҭа сынтәа аԥсыӡкра маншәалахап ҳәа ишгәыӷуа. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара иацҵо даҭааит Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаартыз аԥсыӡтә зауад Хамса. Араҟагьы иахьазы аусура аангылоуп, аԥсыӡ зкуа аӷбақәа амшын иаҿықәгылоуп, аха аԥшәмацәа гәкажьрак ҟарҵом, аԥсыӡ ааира иазыԥшуп. Абар ҳалагеижьҭеи мшы 40 ҵуеит аусура, 11 мшы роуп амшын ахь ҳанцәырҵхьоу. И то ҩ-сааҭк, сааҭк, полдня еиԥкыланы суткак макьана аус ҳамуӡац. Уи азоуп имаҷны изаҳкуа. Асетка 5 тоннак рзыҳәан, 10 тоннак рзыҳәан асетка дуӡӡа акорабль иақәхар, шәҭаԥшыр ижәбоит, ани аиҵыхра даара ирцәыуадаҩу усуп. Аԥсыӡ еидтәалан, еидгылан иҟалароуп. Еилалан игылазароуп. Еилалан агылаха иауӡом, аӷбақәа рацәоуп амшын аҟны. Ари анаплакы еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо маругақәа рыла. Ҩышықәса раԥхьа Голландиатәи 150 000 евро ҳәа иаахәаны иааган аԥсыӡ афҩы хызҽуа амаруга. Ҟарҵеит абри аҩыза асистема ҿыц Европатәи астандартқәа ирықәшәо ааганы, ахә цәгьа, даараӡа ахә цәгьоуп абри, аха иара абри аҩыза афҩы бзиа, ибзиам афҩы ыҟамзарц азыҳәаны абри аҩыза ааганы иқәдыргылеит, 95%, 95% афҩы ықәнагоит, афҩы ыҟаӡам, икәаԥӡа аус ҳауеит, шәахьгылоу ижәбар шәылшоит. Европатәи астандартқәа ирықәшәо афҩы ыҟаӡамкәа азауад аусура иаҿуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсыӡ зауадқәа рҿы аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшуп. Аусуразы зегь рыла еиқәыршәазаргьы, аԥсыӡ аҟамзаара еиҵанархоит. Аԥсны амшын аалыҵ анапхгаҩы Сонер Гогәуа иажәақәа рыла, анаплакқәа аԥсыӡ акразы аҳәынҭқарра ирзылырхуа аҳәаа аԥыхзар еиҳа еиӷьхон. Ҳара ҳнаплакқәа абиуџьет иаларгало ԥара маҷым, уи аекономика аизырҳаразы ицхыраагӡа дууп, иҳәеит Гогәуа. Иануар 1 инаркны иахьанӡа иаҳкыз макьана 2500 тонна акынӡа иҟоуп. Аха асезон изеиԥшреиԥш ҳахәаԥшуазар, ибзианы макьана ицаӡом, избанзар абри аамҭазы иаҳа ирацәаны аԥсыӡ ҟалараны иҟан. Аха макьана агәыӷра ҳамоуп, избанзар Қырҭтәыла аганахьала информациа иҳамоу ала иҟоуп макьана аԥсыӡ арахь иҭалараны иҟоу. Убри аҟынтә агәыӷра ҳамоуп, февраль амза рзыҳәан иаҳа ирацәаны аԥсыӡ ҟаланы аус ҟаҳҵаны, нас убри алагьы Очамчыра араион биуџьетгьы, ҳара ҳҳәынҭқарра биуџьетгьы даҽа ԥыҭк кәырышҟак ицап, аус раалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара ахықәкы дазааҭгыло иҳәеит, иахьатәи аамҭазы аԥсыӡ акреи уи ааӡареи рзы аҳәынҭқарратә концепциа иақәшәо апрограмма ашьақәыргылара ргәы ишҭоу. Аус адуланы апрограмма ҳасабла аҳәынҭқарратә программаны иҟаҵаны иахаҵгылар аҳәынҭқарра, сгәы иаанагоит аперспектива бзиоуп ҳәа. Избанзар, ҳара зегь реиҳа аԥсыӡ ааӡара азын, нас иаҳа ауадаҩрақәа зцу абри афатә ауп. Ҳара иҳамоуп афатә злаҳхша, иара аԥсыӡ иалху ашыла ҳамоуп, убри ауп 50% рҟынӡа иара афатә ахьыҟоуҵо иалоу. Убри ҳара хыԥхьаӡара рацәала иҳамоуп. Уи анаҩсаны иҳамоуп аӡы бзиақәа, уи анаҩсаны иҳамоуп аӡҭачқәа, аӡиасқәа. Абарҭ зегь ҳхы иархәаны аԥсыӡ ааӡара ахырхарҭа напы алаҳкыр, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррагьы алҵшәа бзиа ауеит. Иааидкылан ҳреспубликаҿы иҟоуп аԥсыӡ зауадқәа фба, урҭ рахьтә ԥшьба Очамчыра араион аҿы, егьырҭ ҩба Аҟәа. Ақыҭанхамҩа министр егьырҭ иаанхаз аҩ-зауадк дырҭааран дыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.